The Salamatonke. Matomikeni. The Salamatonke. Salamatomikeni. The Salamatonke. The son of a cocaine. Increase my power. Jesus. It's in the swallow. The son of a cocaine. The son of a cocaine. Come on, feel hopeless. Come on, feel hopeless. Hallelujah. Can you not salute? Jesus. Dit is wat Jesus ons eintlik kom leer by die kruis. Hy die prys betaal. Ons hom geken het of nie. Nou sê jy by jou naaste lief het. Soos jouself sal lief hê. Hoe baie kere loop ons kwaad met mekaar van jou vyande. Maar sê, hy die prys betaal vir hulle wat hom geken het. En selfs vir hulle wat hom nie geken het. So, wat het die God het? Wat het die lief met die man? God trek geen onderskeid nie. Hy trek geen lyn nie. Toe hy die visie uitvoer, dat hy moet sterwe, toe weet hy, vir ons vir elke volk, elke nasie, en elke taal. Van geld sal ons nooit los kon gekoop. Yes, Lord. Dit was net sy bloed alleen. Daarom dat ek jou my vat, die Suster Patricia. Van die bloed van die Here. Ek kan vir hier kom maak. Yes. Here Jesus. Hy is so opgewek geworden. So met blijdschap door zijn liederen. Halleluja. Dat was zo Christus. Halleluja. Weet je wat? Toen je de hal. Toen kende ik iemand. Is waar. En voordat hij gezegd. Aan uw handen. Geef my gees oor. Toe sê, dit is volbring. Met ander woorde, ek het allemaal included. Daarom kan ek in u vanoggend met dankbaarheid sê, Here, dankie. U het vir my ook gedoen. Kom ons sê God nog geprys die was. Ek gaan die dienswerk van die Here gaan ek vir u maak. Net om vir die Here dankie te sê. Vir hierdie dag. Van hierdie dag. Behels ook vir jou. Ja, soms is ons ontrou. Maar die Here, hy het gedink aan jou. Wie gaat die eerste die volgende weer? Prys God, halleluja. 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 Sister, wil nie maar jy nie. Wat besef ek? Prys die Here. As jy na die huis van die Here Yes. moet jy ten alle tye gereed wees. Gereed wees, ja. Want jy weet nooit wanneer is er jou weer. Yes. Waar? Wanneer kan iemand vir jou vra om iets te doen. Yes, is waar. En weer ek ben besef Yes, dat Lord. ek het gekom na die huis van die Ah, Man, nou die aan toe is servant Ja. Billions. vir die oudiens. Skreeuw. My God. Hey, jy gereed, ja. Yes. Want jy gegeet kan jy Oh. jou net skaam kan. Yes. As jy dan wil, Yes. jy het swaar. Maar ons moet die Here dien. Yes. Prys die Here. Om die Here. As dit is ek kom met die Here. Dis skei
Ja. Ik ga zo die ding. Maar dames, zeg het bien eens. Ja. Als het niet voor de jaren was. Jaren was, ja. Die gestaan. Dat is zo waar. En zo denk ik misschien dat het goed geweest was. Yes, dat is zo Ik waar. heb mij bevonden, maar die hand van die Ja. jaren was nooit te My God. te lang. Hij is altijd daar als er zo'n Ja. Amen. Hij is Altijd, ja. daar. Dat is niet ons. Altijd. Maar ook de leersteen, maar Dat is hij waar. stelt ons nooit te leren. Yes, dank je, Heer. Dat zijn die jaren, maar die jaren, die is er niet waar. Dank je, Heer. Halleluja. De titel nog voor jullie, broeders. Is hier zo'n schakelpje. Wees die Heer. My God. Halleluja. Je weet dat van hier gisteravond terwijl ons afreizen zeker vast, maar jij dat er niet bij te kan. Je kan ons maar dienst afstellen, zeg je voor mij. Dat is zo waar. Maar in de hamer. Ik zeg, wie gaat over naar je weer een keer weer. My God. My God. Halleluja. My God. Er maakt me bewust dat om die Nee. beeld vast. Come on, man. En Lucifer komt Come en on. zegt voor mij, alles die maar net zal knippen. Come on, come on, Alles in come on. jou gehoord. Dat is zo waar. En hoort pastor maar hier nog op u zeggen, ze al de elkaar. Come on. My God. Aina, lekker Jesus. Halleluja. Dat is waar, ja. Halleluja. Voor wie ben je? Jesus. Hier daar, ja. Come on, man, sister. Come on. Jesus. Heer Jezus, man. Halleluja. Oh, ja. Oh, Heer, ik kan het zien, man. Goddelijk, man. Goddelijk. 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 Ik weet weer gas. Ik weet ook weer van jou. Kom eens in God prijs worden. Ik laat je mijn vakkie. En wij nu wenden ook hoe sterk aan. En waar die tegen je gedachten. Zoals recht aan. Die tegen zijn man, hij grijpt voor mij. Hij geeft alles voor jou. Hij zegt prijs God. Halleluja. En vader ook van die berg af. Ik zal jou dragen. Prijs die Jaren. Maar die Jaren van die Jaren. En dat is een vanochtend. Den voor de gebeurt dat die. Hij mag geen God prijs man. Dat is niet vrij. Als je niet gaat, is het gaan niet van. Amen. My God. My Jesus. My God. Yes, my Amen. God. Hallelujah. Sure. Sure. My God. In jezelf krijg zijn verjaardag. En je voor jou aan die huis gesteed. Voor de zonde en
Amen, Here Jesus. Kies toch voor een goddelijke liefde. Als je nog gaat vriezen, moet je vriezen niet. Want ik is aan je zin. Kom eens, jullie van hier aan de klap.